Паддзахадон драмон театры сценӕйыл стыр ӕнтыстимӕ ӕвдыст ӕрцыд театр уарзджытӕн иууыл уарзондӕр комедион спектакльтӕй сӕ иу «Мӕ усы мады» премьерӕ. Хуынд ӕм ӕрцыдысты культурӕйы министр Мамиты Григорий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Спектакль ӕвӕрд у зынгӕ ирон драматург Хуыгаты Георы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Йе вӕрӕг режиссер Джелыты Хъазбег. Сӕйраг рольтӕ ӕххӕст кӕнынц Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Джиоты Альма ӕмӕ Карсанты Гурам. Афтӕ ма ӕрыгон артисттӕ Тедеты Денис ӕмӕ Чехойты Заринӕ. Ӕз дӕн артист Хуссар Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры нӕдӕр адӕмон, нӕдӕр Артист, артист, уӕдӕ? Пьесӕйы сюжет ӕнӕхъӕнӕй дӕр ист у цардӕй. Ӕвдыст дзы цӕуынц уарзондзинад ӕмӕ адӕймаджы бӕллицты темӕтӕ, бинонты кӕрӕдзийыл бастдзинад, афтӕ ма нын ӕхсӕнад цы стереотиптӕ уырнын кӕны, уыдон. Сценӕмӕкӕсджыты размӕ хаст ӕрцыдысты ныййарджыты ӕмӕ сывӕллӕтты хсӕн сывзӕргӕ проблемӕтӕ, стӕй ахӕм ӕхсӕнад, цыран адӕймаджы монон ӕмӕ моралон миниуджытӕ ивд цӕуынц материалонтӕй. Пьесӕ ӕвзӕрын кӕны фарст, царды ахсджиагдӕр цы у, ӕхца ӕви уарзондзинад? Спектаклы нысан у ирондзинад ӕмӕ карз юморы руаджы ахсджиаг социалон фарстытӕ раразмӕ кӕнын. Ерӕды мӕнӕн амоныс. Иугӕр бӕрнон бынатмӕ бахаудтӕ, уӕд дӕ цӕрӕнбонты фӕраппар-баппар кӕндзынӕ. Ӕмӕ дӕ зӕрыгонд ӕстӕр пенсимӕ кадимӕ арвитдзысты. Режиссер Джелыты Хъазбег бахаста ивындзинӕдтӕ ӕмӕ ногдзинӕдтӕ спектакльмӕ. Уымӕ гӕсгӕ рауад цардхъом ӕмӕ динамикон. Джиоты Альмӕ артистизм куыд ӕрвылхатт, афтӕ ныр дӕр уыд ирд ӕмӕ ӕнӕферохгӕнгӕ. Зӕгъӕн ис, артисткӕ ӕрттывта сценӕйыл. Спектаклы алы эпизод дӕр ӕвзарын кодта сценӕмӕкӕсджытӕм цин ӕмӕ худты ӕнкъарӕнтӕ. Театры ӕрыгон артисткӕ Чехойты Заринӕйы сыххӕстгонд роль Заремӕ ӕвзарын кодта ӕцӕг тыхстдзинад чызджы хъысмӕты тыххӕй. Йӕ партнер ӕрыгон артист Тедеты Денис сыххӕст кодта Эльбрус ӕмӕ Марфа Петровнайы фӕлгонцтӕ. Уыдон стыр ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кодтой залы бадджытӕм. Уӕлдай тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты сӕ зарджытӕ ӕмӕ кафт. Стӕй уыцы образ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыдис ӕй репетицировать кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иходтӕн бакӕсой мӕ саразой, уый, уый гӕнӕн нӕй. Ма ууыл дӕр кусын хъуыди. Ацы спектакль ма йӕ курдиат райхъал ноджыдӕр иу артист Карсанты Гурамӕн. Йӕ алы рахӕст дӕр сценӕмӕ залы бадджытӕ ӕфтыдта дисы. Ӕнӕлӕугӕ къухӕмдзӕгъд сывзӕрын кодта, Мияги композицимӕ цы кафт акодта, уый. Спектаклы ацы скъуыддзаг ныридӕгӕн дӕр сси тынг популярон ӕмӕ апарахат социалон хызӕгты. Кӕд комеди уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн ӕмӕ комеди зоныджындӕр ӕмбӕлы сӕмӕйнӕгӕн спектаклы дӕргъы зидедӕм кӕсӕм уо праздник мӕнӕ бӕрӕгбон сӕгӕ сӕмӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕд були комеди уой кӕй зӕгъӕн ӕмӕ уый хъуамӕ дӕ уд дӕр радтай исты дӕр исты дӕр исты никӕмӕ хо рахуыста сценӕмӕ ӕмӕ хъуамӕ саразай бӕрӕгбон ныфсмӕ имӕ рацыди сӕ бон бӕрӕгбон. Банысан кӕнын хъӕуы спектаклы нывгӕнӕг Санахъоты Мадинӕ ӕмӕ дарӕсы нывгӕнӕг Коцты Татьянӕйы егъау бакӕнгӕ куыст, афтӕ ма Мырон ӕмӕ рухсы режиссерты куыст дӕр. Уӕлдай раппӕлинаг сты кӕфтыты ӕвӕрӕг Чилӕхсаты Георгий ӕмӕ вокалы ахуыргӕнӕг Мадинӕ Петросяны архайд. Спектаклы фӕуды сценӕмӕкӕсджыты къухӕмдзӕгъд нӕ сабыр кодта дзӕвгар рӕстӕг. Удивлен, поражен во всех смыслах. Оцениваю ее на очень высоком уровне, как с профессиональной, с театральной точки зрения, с позиции актеров, режиссера, задумки и сочетания юмора и особенностей национальной культуры. Концовка была просто потрясающая, взрывная и просто бомбезная. Рекомендую эту постановку для просмотра как всем местным жителям, так и гостям. Культурӕйы министр Мамиты Григорийы номӕй артисттӕн балӕвар кодтой дидинтӕ. Мӕ уыцы мад ӕнтыстджынӕй ӕвдыст ӕрцыд бирӕ театрты сценӕйыл. Ног премьерӕ куыд равдыста, афтӕмӕй кӕд ӕмӕ пьесӕ фыст ӕрцыд 1969 азы, уӕддӕр нырма дӕр уарзон у сценӕмӕкӕсджытӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон театры дӕр спектаклмӕ билеттӕ уӕй ӕрцыдысты цыбыр рӕстӕгмӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.